ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas, anapaulwan. Baligi, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Mama, saan kun adinamag, no asino tinangidanon kan ni Papa? Apay ngamin anapan ka man nakisugal. Kunak man no umay naksukunan. Saan mo tamadi at damag tinsangbay mo? Mama, ikagkagumaak ti agbaligi para itinasaya at amasakbayan. Hanggang, sika, sabali ti ikagkagumaam. Dandani ka kadimot laangan agturpos, iho? No ipalubos ti Apo, Mama. Sapay ko ma, taawan tubang iti panagturpos ko. Oh, adan tumot laangan anak ko, doktor. Mama, sardangan niyo kuman ti agsugal. Nakasaom ka din ni Mama, Barok? Unyaya, namnamaan na amapan kusukunan. Apay adi mo sinukon. Imbagan ni Papa, nga awan ng papanaw kan kuana. Isu makamumutan nga gawid no kayat na. Ay, kasanon no agururay iti mapanmangsukon kan kuana. Saan mo takayat ni Papa mapansukunan? Ay, nasakit nga min tinakam ni Papam. Tapi manaw, adi damot pinapanaw. Barang ano agkapyadan tumutlaan. Awan papanan na no di kasta, Barok. Basit mo't abanag ti saan daan nagkinaawatan. Dakkal kanwakan ti dad, ti impaabak ni Mama iti sugal. Ay, kunak no basit laeng. Takasta nga min ti imbagan ni Mamam, Barok. Di mo ka di pa'y malagip ti agawid, ket umadanin ti panagturpos ni Dennis. Dinak nga tao may sukunan ni Gary, Papa. Saan mo anamnamaan? Saan ka kumaamakipin na tangkan, tas sikate ayan ti biddot? Si kakaditi nang ibagaan na panak manan nakisugal, Papa. Nakitam ka di na panak iti balayo. Ado ti tao amabali na makaidano ni ti asawam. Sino nga taday di asiping tidila na? Amo ti tattao, nalaingda nga agidanon. Ketap no awan idanon da iti asawam, san ka nga agar-aramid iti may kaniwas. Nagadungamin ti tao aman nakibiyang. Sana maliklikan ti kunam aman nakibiyang. Iswa kasayaatan ti lumiklik. No amo madakas, saan mo nga aramiden? Si kamanan ti mapan a grocery, ken makitsenda, Yaya Maria. Ay, sir. Diyo ka di kayat nga agawidan ni Madam ditoy? Adakan ko na dayta. Saan ko matapi na panaw? Ay, amangan nururayan na kayo amang sukon kan kuana. No siyak tinakabasol, nabayag dayta agpat na gadyak mapansukunen. Nga misuma tinagkamali. Ang di mo't la agawidan, sir. No sukunag, ang mga no agpanakal. Kat saan na amarik na kagurak ti panagsugsugal na. Ay, adda nga rod kada kayo amang urnos iti amin, sir. Ay, amuyo, panagriknakat, siyak sa ti makagapo no apay apim manaw. Ngam saan anaing kalintigan ti panang papanaw na ken ka ngawan mo't basol mo. Ay, saan ko mat siguro apakabasulan? Ti pananghiyalikakak iti salunat ni Sir Dennis. Saan ka di, sir? Husto laeng ti inaramid mo, Yaya Maria. Apay adyak na panunot adagos. Adagayam sing-sing iti ramay ko. Ti wedding ring mi kanigari. Inak isalda, tapno ada pagpuunak. No mga bakak, inak tumat latubusan. Mayat tinapanunot ko. Mapanak iti pawn shop. Inak isalda ti sing-sing ko. Dinak nakita ni Solidad nga at dito'y kalsada. Nakita ka naggapo di tapon siya piti asideg.
Ay, inakagdamag iti pawn shop. Noan niya ti naramid na ijay. Sinalpag. Insalda na ti wedding ring mi. Tubusak ti singsing. Saan ko nga urayan ti taning na. Ay, awagak ni mama. Taalaan na ti resibo kinisolidad. Hello, mama. Mabalin ka di nga umay kayo dito'y balay. Abay ka, day. Ada ka di parikot, barok. Sana mabalin na pagsaritaan tayo iti cellphone, mama. Umay kayo kuma dito'y balay. Parikot ka di, day, ta? Ala, dito ito balay ti pagsaritaan tayo. Ala nga, Rod. Ubayak di ta. Abay, awan ka di trabahom ita. Impier ko pa lang ti opisina iti assistant ko, mama. Urayan kayo. Ay, sige. Agrubwatak, ta umayak. Agyamanak, mama. Papanam, tagrubrubuat ka. Imawag ni Garey. Ada ka no importante a pagsaritaan, May. Anya ngay dayta? Mamuak no agsarita ka, May. Isungar da mapahanak iti balayda. Kaslad da sabaling agparparik na kanyak. Anya ngay dayta agparparik na ka. Tsak mawatan tiriknag. Kaslad da pakadanagak adyak amo. Na mga nupuyat mula dayta. Ay, ingka ka maturugan. Puyat ko nga tangag paiso daytoy. Kaslasaan matikunak. Ingka ka aginanahan. Nasaysaya at no aginana ka. Imbagta nakasangpet kayon, mama. Importante ti pagsaritaan tayo. Anya ka di dayta, anak. Nakita ka naggapo ni Solidad iti pawn shop. Napan ko dinamag iti empleyado ijahin no anya ti inaramid na. Kat insalda na ti wedding ring mi. Anya? Ne, apay nga insalda na ti wedding ring yo. Awan siguro ti pagsugal na, mama. Iso nga insalda na ti wedding ring na. Ay, sayang ti singseng no saan amatubos. Talaga asayang dayjay. Mama, saan anapatagkan kwa natin sagot ko asingsing? Inda kita ang tirisibaw, ta sigurado nga adda itibag na. Kat siya akon ti magtubos. Ada ka din dyan, anak mo? Talaga, kurang ti panagpampanunot na. Anya ka di ti inaramit na. Agasam, ta nakita ni Gary ang naggapo iji pawn shop. Napanagdamag ni Gary no anya tinaramid na ijay. Insalda nagahayam ti wedding ring na. Anya, ay unay lakit din. Isugayam nga awan manen dito'y balay. Anya klase ti panagpampanunot nga daken kwa na. Nakula pa na talaga ti utak na. Di na namo ti araramidin na, gapo iti bisyo na. Kastan sa ti tao nga dabisyo na. Di nan makita ti pagsayaatan na. Kasaritam iti nalapat no sumangpag. Anya ka di tibag na, idi kalman aya. Jak nakita no anya tibag na. Ingka kita ni ti seled na. Amangan no adda ijay. Oh, adto iti resibo. Iti panangisalda na iti singsing na. Ala, tay naktubusan. Kababain ka ni Garay. Anya nga ti aramidan ta iti anak ta. Kasano a maikat na ti bisyo na. Ay, saan asinokon ni Garay? Tapno awan pagsugal na. Ngam insalda na kat nga rod tinapatagabahan na ag. Dayta kat insulto iti biyang ni Gary. Agpara nga sana napatag ti singsing ken kuana. Isugaro da siya kung timang tubos ta nakababain ka ni Garay. Unay kat ngaminin ti anak ta. Talaga asaan na pa'y amaliklikan ti panagsugal na. Dandanita yun agturbos. Wan, kat si kanton ni Doktora Soset. Kat siya tumatan ni Doktora Cathy. Kat ni Dennis. Dr. Dennis man. Naunday iti panaguray tayo iti panagturpos tayo. Ita, madanonan. Iti ungto tinaunday a panaganos. Dumtang ti baligi. Wanyag paiso. Nagananos tayo iti mano atawan. Ita,
Apitan tayon ti baligi. Kat day tabaligi, iso ti pagsamakidan tayo iti masakbayan. Mapanak to ijay abroad. Ijayak nga agtrabaho. Saan mo kadiya kayat dito'y pagilian tayo? Basit ti sapol ditoy. Imbag ijay abroad, tadakkel ti sapol. Kasanungay barok, agturpos ka. Ang di pa'y nagawid ni mamam. Uwan nga rugyaya. Amo namat. No saan na sumangpat? Adda kayo mat ni papa. Ang rumbeng nga adda ko man ni mamam. Saan ka de? Uwan ko ma, yaya. Ngam saan na kayat ni papa asukunan? Sumangpat ka no kayat na. Naragsak ka de? No adda ni mamam? Kuma tapno naragsak tayo amin iti panagpurpos ko. Rumbeng laeng barok. Ninamnaman ni mamam nga adda pamadayaw amagunod mo iti panagturpos mo. Saan da nga imbaga iti pagadalan no adda award mi. Ta sorpresa ka no. Mabalin ka di nga isagot mo iti anak mo nga graduar iti kinadoktor ti panagbalbaliw mo. Ha? May santon a doktor ti anak ko, papa. Sigurado nga ibain na ka. Gapo iti kinamannugal mo. Kasta nga ta, papa. Masiguradok da ita. Agbaligi ti anak mo. Ngem si ka nga inana. Di mo pala na isardeng ti bisyom. Kaya't kumot ti umatendar iti graduation ti anak ko, papa. Didak mat binagaan. Makumikom dayjay. Saan ka kuman nga agpa-importante? Sika ti umasideg. Mabainak nga agawid, papa. Amangan na agungat ni Gary. Gapo iti inaramid ko apa nang isalda iti wedding ring mi. Agkid daw ka iti pamakawan. Sika ti nakabasol. Isu asika ti agpakumbaba. Apay nga imay ka dito'y balay da, papa. Si kakatulong. Madam, saan da nga amo nga imayak? Nasao nga ni Sir Dennis ang naragsak ka no adda ka iti graduation na. Ha? Agpaiso nga imbaga na daytaken ka? Wen madam, iso nga agawid kayo kuman. Kasano no agungat ni Gary? Ti kunana, di nakakanumot pinapanaw. Nalawa ka no ti ruangan asarkam no agsubli ka. Iso nga agawid kan madam. Talaga nga imbaga ni Gary dayta? Wen madam, numan agungat ni sir, agkid daw ka iti pamakawan. Sigurado, awaten na ka. Nagsingpat ni sir. Sige, ipagpagapok iti graduation ni Dennis. Mapanak iti pagadalan da. Wen madam, umunaak nga rudan. Mangisagana ak ngamin para iti graduation na. Kablaawan ka, Dr. Dennis. May saka asuma cum laude. Kablaawan ka, iho. Dinak pinaay. Ti isagot ko kan ka, kat ti panagbalbaliw ko. Ikari, agbaliwan ko una. Tapno maibagay ak nga ina, ti may santon a doktor. No agpaiso day tang imbagam, ti pamilya tayon ti kararagsakan. Maaramid mo ka di, solidag? Ikarik, Gary, kat pakawanan ako, ma. Saanan ang maulit ti mading aramid ko? Ikatakon ti bisyok. Ta, kababain mo't iti anak ta. Kablaawan ka, Sir Dennis. Agyaman ak unay kada kayo. Kompleto tayo itang aldaw. Aldaw ti panagbaligik. Agpapicture tayo man nga rod amin. Pagbaetan tayo ni Dennis. Ditan papagayam, tinaggibusan, teserye tayo itaalawas anapauluan. Baligi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon
Virgie Paklay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nadanon ni Ruben da Charles kan Hertrude iti therapy room. Naibaga ni Ruben nga awanan namnaman ni Charles nga gimbag. Iti may sangal daw, nakaawat manan ni Hertrude iti balaag, apumanaw iti mansyon. Gapu iti dayta, pinagnaad ni Charles da Hertrude iti mansyon. Iti may sangal daw amapan ni Ruben iti mansyon. Saan a pinastrak ti gwardya. Papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo ita alawas ana pauluan. Baro nga agsapa, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Idi palo katak ti gate. Imbagakit din ti gwardya. Ano awan kano appointment ko kan ni Charles. Di dakpastrakan. Iti anya aga po? Uy, day tangarod mo ti pagsiddaawak. No apay nga damot tan gwardya ije mansyon. Sigud mat ngawan. Makastrag ka mat idijay, uray anya nga oras? Kimaron sa ti kasasaad ti sinalbag a baldado. No kimaro ti kasasaad na, sigurado asika ti may ranod iti kinabak nang na. Awan mat ti kabagyan na dito eh. Wun matkit di asihino pa'y nga iti mairanod no di siyak. Siyak pa'y ti assistant na iti negosyo na. Iso asaan ka amadanagan, no apay adida ka pinastrat. Nakitak nga imay ni Sir Ruben. Ngam saan a pinastrik ti gwardya. Anya ita ti aramidam, sir. Ang mga noad-ada nga agaramid iti madi. Ipa-freeze ko amin a kwarta ti kumpanya. Awan maaramidan da. Saan ka di amay mayat no? Mga ramid kayo iti memo. Nga awan pa iti projects. Tapno di da mangirwar iti pondo, sir? Napanunot ko matday tayo. Ngam kasanon dagiti daddo mga empleyado. Di, iti lang ayan ni Sir Ruben ti pangaramidan nyo iti kasta, sir. Ngam, mga nuga po iti sakit tinakam na kat makaaramid iti saan arumbang. Bayan nyo. Bilinak ti may sa kadag iti talkak akanayon na asiputan ti opisina. Numabalin la kuma pagbakasyonan nyo pa ni Sir Ruben. Kuma, ngam sigurado adi na kayat ngagbakasyon. Ha? Adda kamat dito'y hardin, tita. Agay ayam kakadimat. Agdalusak dito'y hardin. Kababain mo't no agyan tayo lang arudan dito'y alibre kat agsadot-sadot tayo pa eh. Ay, tulungan ka nga rod, tita. Agpido tak iti bulbulong. Tapno ka na yun anadalos ti hardin. Wan, dik. No makita daan nagagat tayo, di na tayo papanawan. Ay, tita. Adda ka di mananda mami cancer iti therapy room? Siguro Nakitak mat naggapo da itay ijay banyo. Kaasimat ni sir. Saan ang makadigos ngagmaymay sa? Maimbagan pa nga ta, tita. Jak mo. Ngamsapay ko mata agimbag to. Hello, Gayam. Kumusta ka dito ospital nga ayan mo? Dasayat matlat ta, Gayam. Da kayo? Kumusta kayo matandita? Ada kami dito'y mansyon. Awan kami na boarding house mi. Kaya't masawan. Dita kayon mansyon nga gigyan? Wan Gayam, kadwak ti anak kan kabsat ko dito'y. Ay, imbag man. Ay, umayak tuman mat pumasyar dita ito nawan trabaho, Gayam. Wan lata umay ka tanasingpot matibos ko. Ay na, imbag pa'y kan ka, tamansyon ti pagnana edam. Si Kamet, makipagnanaedak laeng. Saan ko akukwa? Uray saan mo ako kwa? Tamapadasam ti agyan iti mansyon. O sige nga Roden, Gayam. Bye. Sige, bye!
Nasingpet met ti kabsat kan anak ni Hertrud, sir. Apay ana ibagam dayta. Idi na panak ijay harden. At dadaadwa ijay. Madama ti linis da. Agpidpidot jay ubeng iti bulbulong anarigrag. Sa anak nga rod ang nagkamali ang nangala kadakwada dito yung mansyon. Uwan, sir. Matulungan dak iti trabaho dagi jay nga ubeng. Kaya't ko ti kadada ditoy. Nang runa ni Hertrude. Adda mariknak ang nagbaliwan ti bagik. Manipod iso ti mang therapy kanyak. Sapay kumangarod tagtultuloy day tamarik nayo, sir. Ikarkararag kumat dayta, manang. Kadwada kami amang ikarkararag, sir. Ala, sir. Maialis yung dagiti sa kayo. Agyaman ak Diyos ko. Diyak ni namnama. Nga da pagbaliwan ti amin. Awan papanan na, no di makapagnakayon ton, sir. Senyales day ta adakkel tinamnama yo. Dakkel nga utang ko dayto ikan ka, Hertrude. Adamat lang kada kayo ti determinasyon, sir. Ar-aramidak lang ti pagrebengak akas therapist yo. Gapo iti daytang imbagam. Ikagumakmat ti amin, tapno agimbagak. Uwan, sir. Kat laglagi pa nyo, uray kasano ti lidem ti langit, at dalat pa dumteng nga agsapa. Ket urayak ti idadateng dayta abaro nga agsapa. Masurunak di tamay sa nga empleyado. Kaslakit din sipsiputan na ta. Asino dayta tapagsasawak? Dayta clerk idi ni Baldado. Aguray ka man tamapanak itayan na. Saanan? Ang mga no agpinungot kayo pay. Iparit ni Baldado ti agi skandalo dito opisina. Addan to aldaw na dayta akler. Ipakita kan kwa na ti sapsapulan na. Ang mga no addamot ng bilin kan kuana. Nagtureden no awan ng bilin kan kuana. Madlaw ko kat adda nagbaliwan ti dadduma akadwata dito opisina. Saan nga ta abinilin ida ni Baldado ako nam? Uy, kasta nga ta. Apay apati ijay mansyon. Kat addan gwardyana. Oh, delikadon sanday to eh. Sir, anya nga ta ti resulta ti panag-imbestigar da, maipapan iti number ti namindo ang nag-text kanya. Madamapay lang at tuntuntunan da. No asino ti nakaregister iti dayja number. Apay nga ta kayat nakapapanawon day dyan nag-text. Ang mga no ti tao nga't atapag ti akin aramid. Apay nga atapon nyo day tatao, sir. Kanayon na nga ibaga. Ngawan namnamak nga agimbag. Apay nga'y asyak ti papanawon na. Gaputa nakita na ta ijay therapy room. Di na kayat ama imbaganak. Maawata kon, no apay apapapanawon na ti asino man ang mga asikaso kada kayo idi, sir. Gapuday ta iti silang tipirak. Ngem no mapanik na kakti amin. Papanawak iti opisinak. Saan ka di akasinsin mo day di ako nam, sir? Wan, ngem napatpatagkan kwa na tipirak. Ngem iti siyak akabagyan na. Ha? Makatakder kayon, sir? Wen barok, nalaing ni mamim at therapist ko. Kuna ni mami, adaras maimbagan tinasingpet a pasyente. Nasingpetak kadi, barok. Super, sir. No kanusulpang ti pasyente, no saan ka no ngagtungpal, narigat ka no a maimbagan. Nasingpet ka kadimat kini mamim? Siguro, sir. Kanayo nakmat a maimbagan no agsakitak. Kuna ni mami, adarasak ka no a maimbagan no agsingsingpet ken agtungpalak. Iso nga ro da makatakderak, tanasingpetak. Talaga anasingpet kayo, iso a makatakder kayon. Ala, agsingsingpet ta nga rod, ta iso ti ko na ni mamim. Saanan ang wheelchair ti usarin nyo, tapno mawatwat isa kayo, sir. Jaywalker laangan. Anya, kabaalak nga ta.
Masapula padasan nyo, sir. Iti kasta nga aramidan tayo, naan-anayan ti panagwatwat yo. Sige, tagpagatangak. Ngam saan asika ti mapangumatang. Tama nga no at dadakes ang mapasamakin ka. Agorder tayo laangan online, sir. Tapno may da i-deliver ditoy. Adakan ka dayta, Gertrude. Sikan ti makamo. Sige, sir. Itamat laang. Agorder akon. Agyaman ak. Hello, Gayam. Imbag man ta nakalagip ka nga imawag. Nagbakasyon na, gayam. Mabalin ka diti pumasyar dita mansyon? Umay ka. Ibagak ka ni sir nga ada umay asa nga ilik. Ipakadampay nga rod no kayat na, sakbay nga umayak dita. O sige, Gayam. Ipakadak kan kwa na. Kaano ka diti planom ayo umay? Inton malam, basta kayat ni boss mo. Sige. Taibagak day takan kwa na. O sige, urayak nga rod ti awag mo no kayat na, friend. Sigurado amayat day jay. Di ka agdana, Gayam. Anya ka diti palipot mo? Saan ang spelling ti rupam? Sa anak ang makairwar iti kwarta ije bangko. Saan ka di nga adda authorization ni boss ang mabalin ka ang makairwar iti may nga account ti kumpanya? Adda ka no order na. Ama freeze ti account ti kumpanya. Tapay ka no? Kasanutan. Masurunak. Nagadukat nga ammo ti sinalbag abaldadon. Kaano lang ang adida ka pinastrak ijay mansyon? Ita, ti bank account ti may sa akumpanya tina-freeze. Apay nga ta. Anya nga ta ti mapaspasamak ka ni Charles. Awan nga ta ti pakainaigan ti text message mo iti caregiver ni boss. Anya ti kunam nga imbaga ni mami? Umay dito'y nininang ko ami? Wan ka no, Dik. Imawag ka ni mami. Ay, kaya't namat siguro ang makita ti mansyon, tita. Siguro. Dakkel ka no matibalay da. Ngam saan ang mansyon? Ay, nakitam ka di matibalay da? Saan? Ngam, dayta tinako na ni Manang. Nagmayat at talaga dito'y mansyon. San akaslay jay boarding house? Awan pa'y pagay ayaman ahar din. No kayat mo ang mansyon to matipagtaangam, agadal ka analaing. Masapol nga agagat ka. Ha? Kasta ka di, tita? Kastan to nga rod ti aramidag. Hello, Gayam. Ada ka din dito'y lugar tayo? Ada, dito ayan ti gate. Di nakpastar kan ti gwardya. Orayan nak nga rod, ta umayak dita. Okay, gayam. Awan ka diti aramidem ita, dita mansyon? Kalkalpas ti therapy ni sir. Ibagak kan kwa na asabatan ka dita gate. O sige nga rod, agurayak ditoy. Istrikto nga min daytoy gwardya ditoy. Dayta ngamin tinaibilin at trabaho na, Gayam. Sa bagay. Mayat matkit di ta istrikto agwardya. Sige nga rodan ta umayak ditan. Bye! Ala, umunag kang Gayam. Talaga nga umunegak. Nagmayat talaga to'y paggigyanan nyo ita. Nagasat ka, tasaan kan nga agab-abang. Adamat pagsayaatan, jay nagbalaag kanya. No saan aga po iti day, jay? Ada kami pailaan ko maiji boarding house mi. Balaag? Anya ti kayat mo asawan, Gayam? Ay na, ada naawat ko a text message amang ibagbaga a pumanawak. No jak kano kayat nga dadakas a mapasama kanya. Anya? Apay, ada ka di asawa ti boss mo? Awan mat kano. Adala ang kabagyan na kayat na nga agawon ti sanikwa ni boss. Ha? Pinaimbestigar na ka di tinapasamak? Wan Gayam, matuntun matlaang siguro no asino ti akin aramid. Nasayaat mo't no kasta. Kat dayta ti pagsayaatan,
no ma-register ti SIM. Boss, iso ni Ami. Ti ibagbagak agayam ko manipod ubing kami. Sika ti boss, ti gayam ko? Sika? Amin? Agam apo kayo? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Baro nga agsapa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, maasar ni Ruben idisan a pinastrakti gwardya idinapan ije mansyon. Kabayatan na, impapres ni Charles ti bank account ti negosyo na. Tapno saan ang makairwar ni Ruben iti kwarta. Iti may sangal daw nga adda iti therapy room da Charles ken Gertrude. Nayaddang ni Charles ti saka na, naragsakan nga rod dagiti dua. Iti mat panagpasyar ni Ami iti mansyon. Mas daaw da Charles ken Ami, kastamat ni Gertrude. Papagayam, denggen tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Baro nga agsapa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Sika ti boss, ti gayam ko? Ha? Ami? Sika ti gayem ni Gertrude? Agam amo kayo? Iso ti nurse ko idin ospitalak ije syudad. Kasta ka di. Kunaklakit din no anya. Uy, kumusta kayo, sir? Nabayag anak confine kayo idi ija ospital. Kastoy, nabayag ang naka-wheelchair rak. Nadangran ngamin ti Dorio. Iso an na-paralyze ti Baguio. Ang yamita, makatakdar kayon. Dahi takit babaan iti anos ti gayem mo, ani Gertrude. Ay na, congrats, gayam. Saan ka lang amin a nurse, no di ka therapist. Iso an natulungam ni sir. Sapay ko mga rod. Tama kapag nang tumatlaang ni sir, akas iti sigod. Awan ti imposible, no lakat tabuyugan iti kararay. Awan ka di ti maitid mo kanyak a kwarta? Kasapulak ti kwarta. Awan nga rod, tanak ka freeze ti account ti negosyo. Nga uray adda igem mo a pamalubos ni boss. Impakitak ti authorization. Ngam imbagada, abilin kano ni Baldado. Inyawag na kano nga i-freeze ti bangko. Malas tangaron. Kunak no pagsaya atam ti panang balaag mo iti caregiver. Saan mat? Dagiti muna a caregiver. Nabutbutang ko ida. Iso api manaw da. Ngam jay caregiver na ita. Pulos asaan anakigtot. Awan bubot na. Ad-dakit din. Ta sa anak pa yun ang makaunag iji mansyon. Mang panunod tayo tiwagas. Tapno agsubli ti sigod a panagtalagkan ka ni boss. Jay palubusan na ka amang iruwarmanan iti kwarta ti kumpanya. Mami, nakapanaw ka din ni Ninang? Saan ka din nga agsubli pa'y ditoy? Umay tumanan anak. Mapanmanan ag trabaho iji ospital iji syudad. Ay, di mo ka dimot kayat timapan ijay syudad, mami? Dito'y tayon, anak. Kasla syudad matlaang dito'y. Kaya't ko matimapan ijay syudad. Anya ka di pa'y ti sapulom dito'y, anak. Ada tayo dito'y mansyon. Nalawa pa'y ti pagayayamam ahardin. Ha? Iwan matkit ni mami. Sige, mami. Tainak pa'y agay ayam ijay hardin. Sige, anak.
Ay, ti anak ko. Inosente pailaang at talaga. Sir, apay ang makapungpungtot kayo. Ada ka di parikot. Kunakon kat. Nilakit di Ruben tinang balaag kan ka. Babaan iti text. Ha? Pagkunaan nyo, sir. Agpada da iti apelyedo, tinaka-register nga aking kuka iti SIM card, ana aramat. Day talaeng, minor di edad da aking kuka. Kaawatan nga rod nga inusar na ti cellphone ti minor de edad, sir. Talaga akasta. Ti kayat na, ket sa anak ama imbagan, tapno agbaligi iti madi a plano na. Nagdakasan? Anya ita ti aramidan nyo, sir. Saan ko napagtaktakan iti oras day a tao? Inton makapagnakon, mapanak iti opisina, ket papanawak iti. Kasano no di na kaya ti pumanaw? No di na kaya ti pumanaw, damagak no umikat taas itatalugod, wenno idarum ko. Nagawan ba inday jay Ruben? Kasinsin pa'y mga rod ni boss. Amam ka din tinaramid na, manang? Adak itay iji library nga agdaldalos. Di yun adlaw. Kaya't mo asawan? Nangag mo timbaga ni boss itay? Wan, imbag at alasing pa ni boss. No sabali lang, indarumdan. Di namin kaya't amataktak ti oras na. Kayat na ti agwatwat, tapno makapagnan anaimbag. Sa bagay may mayat no ti pannagnanat into na rin na. Tapno mas daaw danto into nagparang iji opisina. Dayta ti tartari gagaya ni sir. Ti makapanan iji opisina na. Kalpasan dagito'y ipadalan ko nga electrotherapy iti Baguio, agina na kayo. Kalpasan na, irugi tayo manan ti pannagnayo. Matungpal, Madam Therapist. Kasta, agtungpal ka, tapno daras ka ang makapagna. Agtungpalak iti amin nga ibagam, tapno maimbaganan kon. Daytati ko na ni Dick. Ha? Imbaga ni Dick dayta kada kayo, sir? Iso timbagana, idi nakita na nakatakderak. Agsingsing petak ka no, tapno maimbaganak. Allah, nagluho da diyang ubingan. Nagturad anang ibaga iti kasta kada kayo? Kanayo na siguro amang ngagkan ka, iso at tinulad na. Sa bagay, dayta ngamin ti kanayon ko nga ibaga no agsakit. Ibagak amangan kan saan anaalikotag. Kat agtung palmat iti amin nga ibaga. Isuro nakman nga ang luto, manang Silvia. Adadag iti lutom asaan ko nga amu. Nalakalaang tagluto basang. Nulakit di ta interesado ka nga agsursuro. Uray saan mo asurutan amin nga ibaga ti agluto. Mabalin ka nga agparto at itibukod mo a recipe. Kita ag ti panaglutom. Tapno adda pagtuladak. Tapno kanayon kayo ang matulungan di ti kusina. Nulakit interesado ti may sa tao. Daras makasursuro. Interesado ak manang. Asino ka di mo tinakasursuruan yung agluto? Nagbasbasak iti libro nga ayan dagiti agduduma recipe. Kastaman mo't nga rod ti aramidak? Wan, balasang ko. Iti kasta nga aramidam. Makasursuro kang agluto. Ha? Anya ti kunayo, nana? Ni Ana tinagluto ka dagitoy? Wan, pinagpraktisan na nga inluto. Nalaing ka nga rod no kasta. Practice pa'y laing da ito'y Mabalin ka di mo't lang ti lutok, sir? Mabalin, takan ka nan tayo matan. Nalaing ka mat gayam. Nalalaing ni manang ko Hertrud nga agluto, sir. Ha? Di yung ibaga asyak tumot ti agluto. No kaya tiyaw, agsisinublat tayo ng agluto. Pwera kami kinidik Saan mi nga mo ti agluto? Saan na bali, sir? Tatumulong taamangan. Itala nga makitak amin dagito ipapapirma day di Ruben. Kita man, sir? Ha? Puro kwarta ti kayat na nga irwar. Rupat kwarta talaga day di Ruben. Saan kan apa-apektar?
Masapol ama kapag nakaadagos, tapno makapan kan iji opisina yo, sir. Ikagumaak. Nulakat ka ba alakon? Mapanta adwa iji opisina. Ha? Itugot nak, sir? No kabalak to. Saan a caregiver ti masapol ko? No di kat assistant. Ni Sir Ruben ti kasapulam, sir. Saan ko nakasapulan ni Ruben? Sino ti sukatyukan kwa na? Sika. Ha? Amok analaka ka makasuro. Tanalaing ka. Itatanalain kayo na magnasar. Kaano ka kadi ama pa ni opisina yaw? Inawaga kon ti abogadok. Alaan mi amin kini Gertrude dagiti papeles nga ipapapirma ni Ruben. Mangipakita, akwarta laang ti alalmanin na. Anya ngay ti aramidan nyo kan kwa na ita, sir. Pagpilyak, no agresign, when no idarum ko. Agpatinggang arog ti kinalaing na ano kasta, sir. Tisan anapod no iti trabaho. Mapukawan to. Sapay la kuma. Tawan to ti parikot inton makapan kayon iti opisina yaw, sir. Sana bale? Kadwak da Gertrude ken ti abogadok. Imbaglakit din. Tasaan akas kadagiti immo na apimanaw da, idi binutbuteng da ida. Agpaiso da ita, manang. No pimanaw adagos ni Gertrude, saan kumaakas to'y tinagbanagak ita? Saan akpay kumaama kapag na? Ay, una, sir. Adda kayo pa'y la kuma iti wheelchair yaw aging ga ita. Awagam ni boss. Ibagam amapan ka ijay mansyon, ta ipapirmam ti tseke, tapno makairwar ka iti kwarta. Awan amin ti mausar dito opisina. Unsa nga agpaiso. Anya nga ti pangay ayok, tapno pirmaan na ti kayot ko apirmaan na. Pirmaan na pa'y kumaati pamalubos na, asikan ti mangimanihar iti negosyo. Kat no mapirmaan na, siya akong ti manager. Maaramid ko amin na kayat kong aramidan. Kan, mairugi tamatan ti manglawlaw iti kayat ta apagpasyaran. Agpanunutak man kit di iti bagak. Tapno maalilaw ko ti loko. Sige, tulungan ka ngagpanuno. Tita, numaimbagan ka din ni sir. Papanawon na tayon dito'y mansyon. Pagkunaan mo't apapanawan na tayo. Digusan ka di pa'y ni mami. Kat makakutimot ng tiima na. Ha? Ay, kasanungag pa iso. Ang mga no agsubli tayo iti boarding house tayo. No ay adan simublat iti boarding. Saan tayo kuman na pumanaw dito'y mansyon, tita? Ngam awan mabalin tayo, ta makipagnanaod tayo laang dito'y. Anya nga tanukid dawon tayo kan ni sir. Dito'y tayo laangan nga agboarding. Ay, jak amo no mabalin ti kasta, dik. Ibagam to kan ni mami, norumwada iti therapy room. Kanayon mat ngamin ama pa ni library ni sir. Idi simurutak. Kat adu apapelis ti sang-sangwanda kan ni sir. Nakasagana ka din ang mga wagkin ni Boss Baldado. Padasag no anya ti kunan. Ibagak nga importante ti ibagak. Tapno pastor kan nakti gwardya. Sige, ibagam mo importante. Tapno mapilitan amang pastrakan ka. No di na pa'y lapirmaan ti papeles. Amangan no at da maaramid ko kankwana. No day ti kasapulan. Tapno matagikwata ti negosyo. Apikit tinasaan. No day ti ultimo remedyo. Aramidak. Idi pa'y kumanga inaramid mo. Ita, naka-freeze ti bank account. Masurunak. Tapati dagiti cheque apirmaan na. Tapno makairwarak iti kwarta. Awanin, di na kun ikan iti cheque. Numawag ni Ruben, sikat imang sungbat. I-loudspeaker mo, tapno mangag ko ti bagana. Apay ka di, sir. Amangan nga minudamagan na no apay nga ada kanyak ti cellphone nyo. Pagparangam akimaro ti kasasahad ko, tapno saan nga umay ditoy. Maawata kon ti kayat mo ama pasamak, sir.
Di danam namain, adan danita amapan di opisina. Talaga ka di akadwanak no mapan kay di opisina, sir? Nakadesisyon ako, Gertrude. May mayat no si agbalin nga assistant ko. Talaga ka di siyak ti pagbalinan nyo nga assistant, sir? Nalipatam ka din timbaga kasuruan ka. Mamatiak analaka ka makasuro, kunak manen. Agyamanak iti panagtalakyo, sir. May saak nurse? Agbalinak nga assistant ti may sa negosyante? At danto pa'y saan nakaadal. Ngem na duras ti negosyo na. Hello? Asino ka di daytoy? Apay nga addakan ka ti cellphone ninsan. Di na masungbatan takimaro ti kasasaad na, sir. Ha? Ne. Anyat kaya't mo asawa na kimaro. Tumangad ka din iti barsangan insan? Ha? Unay mo't daytan nga ibagbagayo, sir. Isakit mo ka di ti amom abaldado. Kanmaysa, apay a pinagwardyaan nyo ti mansyon. Kuwang amin, sir. Adda man nagdakdakas akayat na atakawan ni sir. Agsigsigurado laeng ni sir. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Baro nga agsapa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Baro nga agsapa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Anya? Unay mo't daytan nga ibagbagayon, sir. Isakit mo ti amom abaldado. Kanmaysa, apay a pinagwardyaan nyo ti mansyon. Kuwang amin, sir. Adda man nagdakdakas akayat na atakawan ni sir. Agsigsigurado laeng ni sir. Kaya't mo asawan. Adda man nagdakdakas ang napandita. Kasta nga rod, sir. Kaya't laeng nga ilisi ni sir ti mansyon iti managdakdakas. Iso ang nangala iti gwardya. Ngam apay nga rod. Nga uray siya, kat saan ang makastrak di ta mansyon? Saan kaya madanagan, sir? No matiliw ti managdakdakas, awanton ti gwardya dito'y mansyon. Inyuman ka din ni insan kadagiti pulis. One, sir. Kat, nawaya kayong tumanan nga umay dito'y. Amangan ka nung amin no mairaman kayo iti ibagbaga ama nagdakdakas. Salbag kit di day tamat ama nagdakdakas. Buklis tilanggong. Ay, wan nga rod, sir. Talaga abuklis. Inawagam ka din ti insan mo abaldado? Saan? Takimaro ka no ti kasasaad na, kuna ti caregiver na. Kimaro ko nam. Kaya't mo asawan. Dandanin ti panang tagikwata iti negosyo. Wen. Isumat lagayam a pinagwardyaan dati mansyon. Taadda kanugayam managdakdakas anapan ijay. Kasta ka di? Isumat lagayam nga pinastrakda ka kumaa. Saan kano akayat ni insan a mairamanak? Isu a binilin na dagiti gwardya. Di nalaam mo nga oray si ka kat adda madi a planom kontrakan ko na. Sirib lang ti kasapulan. Tapno agswerte iti bihag. Ay, kaano nga ta maigaman ta day ta swerte. Saan ka unay nga apurado, sweetheart? Dandanin. Nang runa, tako na ti caregiver na. Akimaro ka no ti kasasaad na.
Itatama kapag nakmanan. Kaya't ko ayib kaskan ka tinalaos a panagyaman ko. Apay nga agyaman ka kanyak, kat pagraba nga, taisukot nga ron ti trabaho, sir. Ado tinagbalin a caregiver ko, sakbay asika. Ngam na idumduma ka. Apay kumaan na idumduma ako nayo, sir. Gapo iti panangalukoy mo kanyak ngagpaimbag. Iso nga ingka gumak ti amin. Lipatin yun dayjay, sir. Ti pagsayaatan ti negosyo yu ita ti sangwen nyo. Ala, pakisaga naman nga rod dagiti awitak inton bigat. Alain ta amin dagiti papeles. Sige, sir. Awan parikot. Nalpasyo ka din nga inawagan ti abogado yu? Wen, kat agsaga na kamatan, para iti umuna nga aldaw ta, ijay opisina. Apay nga inubar mo dagiti makeup mo, manang. Ada ka di papanam? Mapan kami kano ka ni sir iji opisina. Kabaalan na ka din? Kabailan na kanon. Kan saan mo't anadagsan ti trabaho na iji opisina. Manang, dinamag kanyak ni Dick. No saan na tayo nga tapapanawan ni sir? No maimbaganan? Namnamaak asaan. Tako na namat, apagbalinan na kano nga assistant na iji opisina. Agbalin ka amang opisina itan? Wan ading ko. Iso adinak istorbon tagpalasak. Masapol asaan asinsinan ti langak asumango kadagiti ka opisinaan na. Wan amanang. Mangopisina ko naman. Kaduang pa'y di owner kan manager. Mala, ingkarot kitaan na ni Dick. Noan niya ti aramidan na. Nagpintas ka, Gertrude. Nakarubwat ka, mat. Ita ti ipapan medyo opisina, manang. Nalipatam ka din? Ita ka din, dayjay. Nalipatak paikit din. Rumwar siguro matan ni sir di ta kwarto na madamdama. Insagana kun idi malamdag iti arwatan na. Maikabil namat siguro ti kurbata na. Kabailan namat siguro. Makakutimot dagiti ihimanan. Isimpam tulaangan inton rumwaran iti kwarto na. Wan manang. Nakasagana matan ti driver amang itulod kada kami iti opisina. Anya nga tatimako na dagiti emplyados. Di da ni namnama amapan ita ni sir iti opisina na. Nang runa da di Sir Ruben. Pati ti kaayan-ayat na nga agnagan kano iti Mayla. Ay, nagtauran ni sir. Ay, bangking ti kurbata na. Good morning, sir. Aguray ka ta itarimaan ko pa iti kurbata. Bangking ngamin. Good morning, Gertrude. Nagpintas ka ita. Uray da kayo mat, sir. Nagtaer kayo. Nagmayat abuya. Agbagbagay kayo lakit din. Tartarimaanan ni Gertrude ti kurbata yaw, sir. Bangking ngamin manang. Iso nga intarimaan ko. Diyak ngamin na isimpa na imbag. Uray no anya ditan. Basta agbagbagay kayo launay. Ay, ni manang mat. Awan lat di na masasao. Intayo ka din, sir? Wen, sikat timang igam iti tulbag. Sikanto timang lukat iti opisina. Saan pa'y wana makagaraw dagiti imak? Okay, sir. All the time. Nakarikap pa'y dagiti opisina dagiti kakadwak. Kaya tiyo asawan? Datayo pa lang ti kasapaan, sir? Wen, kastoy gaham ti aramid da, no awanak. Maladaw da asumrak. Rumbang ko mga dadan, tadandanin alas 8 iti bigat. Ala, lukatam day ta arwangan. Dita ti opisina. Ibilin ko ang mapanda amin ijay conference room. Ijay tayong agkikita. Kadwata ti abogadok. Okay, sir. Lukatak nga rodan. Sir, nagtapok. Aguray kayo tapunasak dagiti lamisaan kan computer. Bayam, awagak ti janitor. Pati ijay janitor's office. Awan sumungbat iti intercom. Just kidag ito at tao. Saan kayo ko mga agpungtot, sir? Umuna pa'y laang nga aldaw yu ita.
Dayta nga rod, umunapay lang nga aldaw ko dito ngem makapa-stress. Apay ang nakalukat ti opisina ni Baldado. Amang ano impadalos na iti janitor. Ita mampay ang malagip na apadalusan ti opisina na. Nagtapog siguro, tanabayag asaan analukatan. Ala, umunagtamutan iti opisina ta. Ni, anya da ito'y naikabil iti ruangan a notice. Proceed to the conference room. Ni. Sino tinangikabil dita? Oh. Babaan iti tawa asarming. Madlaw nga adon ti tao iti unag. Apay nga ta? Oh, siyak ti kangatuan dito'y opisina. Kabayatan nga awan ni Baldado. Asino ti nagpa-conference? Inta nga rudin tapno makita no asino ti pagungtang. Simbangpat ka matlaangan, Ruben. Itay sumangpat kami. Nakarikap pa'y amin nga opisina yo. Oh, insan? Adda ka dito Kasano na napasamak na ito Kung nati caregiver mo, akim maro ti kasasaan mo. Iso ang nagabuso kan. Kat sakala sumangpat, no kay kayat mo? Kwa, insan. Na-traffic kami lang ka ni Mayla. Kabayatan ti kawan ko. Adda dinutukak anang i-record kan nang i-video kada kayo. Agparparang nga adda saan ang mapagtalkan kada kayo. Nang runa unay kan ka, Ruben. Anya ko mati ebidensya. Ado ti ebidensyak. Amin kayo ang nakaaramid iti anomalya. Ag-resign kayon. Tano saan? Idarum kayo. Saan ko mamatakas ta, insan? Sir. Saan ka na makapaglibak? Cellphone ti kaanakam ti inusar mo anang balaag iti caregiver ko. Nang balaag? Diyak amo day tang ibagbagam. Aglibak ka kadipay, wenno idarum ka. Saan kan ang makapaglibak? Taimpa-imbestigar ko amin. Kasano pa itan, sweetheart? Maawanan ta ka din iti trabaho. Imbilim na matan nga alaan ta dagiti gargarat ta dito opisina. Tapumanaw tan. Sapay ado ti utang ko. Gaputan ni namnama kasi katagba ni na manager. Uray siya nga, Rod. Ado mati utang ko. Nagbiagak akas la milyonaryo. Ang gamita, kasano na? Dakla parikot ni taday to Sapay adda taning na ti panagbayad ko. May darumak nga ta. Agpadata maipasungal ngal iti parikot. Madanagan ako na Apay nga min anaaramid ta ti kastoy. Agbabawi ak itan. Nalpasan ti amin. Sana na maibabawi. Masapul nga agbalbaliw tan. Manang, kumusta ti ipapanyo iti opisina? Ay na, kaslada nakakita iti alalya, idi nakita da ni sir. Di da rin namnama, ang makapagnan. Wan nga Rod, amom, nag-resign adagos di kasinsin na arupat kwarta. No asino pa iti kabagyan na, iso pa iti traidor. Kat gapo day ta iti pirak. Ngam ita, ad-addan anaawanan. Naikatan iti trabaho na. Iso ama di tinaagom iti pirak. Talaga ama di ading ko. No ipulang tayo ti biyag tayo iti namarswa, saan tayo ang maitugot day ta akwarta, wenno anyaman asanikwa. Wen ama nang, an-anwom ti ado a pirak, no maipurwak kanto, mat ija impyerno. Gertrude, sika ti assistant ko iti opisina. Mabalin ka di, asika ti agbalin a Reyna ti pagtangak. Reyna? Kasano ko mati pa nagbalin ko a Reyna, sir? Nabayagan nga agayatakan ka. Ngam awan lat kired ko amang ibaga. Agayat ka iti may salaang akas kanyak, sir? Nalidam ti lubong ko iti nabaldado ak.
Ngam idadakan dito'y mansyon ko. Ininot arim manyag, tinalidam alubong ko. Karbangak nga aramiden dayjay, tatrabaho kat nga rod, sir. Binayadam ti serbisyo. Rumbang lang matabayadan ka. Ta nagtrabaho ka kat nga rod. Awan trabaho nga awan mat supapak na. Naimbag abigat yo, Sir Charles. Kastamat, Dick. Adaman damaga. Ha? Kaya't nakadingag balin adadim. Ha? Daddy? Eh, mabalin mat, sir. Hawagan kayo lata iti daddy. Imbis sir. Nagsingpot kayo ngamin. Alo ko yung ngarod ni mamim. Tapno sungbatan na kon. Katagbalin akon adadim. Ha? Sungbatan? Anya nga iti sungbat na? Ibagam kini mamim, akayat nakngagbalin adadim. Maawatan nanday jay. Ay, kastagayam. Sige, hinak nga rod ibagakan ni mami. Apay nagdardaras ka nga imay dito eh. Mami, kidawak ko ma. Asong batam ni sir. Takayat ko nga agbalin adadit. Dick, amom ka diti sasawam? Amok mami. Please, mami. Kayat ko ni Sir Charles nga agbalin adadit. Saan mo ka di akayat ni Sir Charles? Kayat ko nga masapol at tingitingak pa'y anaimbag. Sakbay nga... Mami, ay ayatam ka di mat ni Sir Charles? Saan ko nga inaramid amin akabaelak nga agimbag? No saan ko nga ay ayatan? Ay... Nanggit ko day jay. Saan kan ang makapaglibag? Ha? Kablawan kayo. Sir, ma'am. Agyaman na, ngam dinak awagan iti mama nang kas kumalatan iti sigod nga awag mo kanyak. Ngam nagbalin kan nga asawa ti bus ko. Uray pa'y manang, kaya't kulat iti sigod nga awag mo. Kablawan ka gayam. May sakang arena iti mansyon. Dinak man awagan iti Reyna. Agyaman ang iti kablaaw mo gayam. Kablawan kayo adwa, daddy, mami. Agyaman ak unay kan ka. Basit a prinsipe. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo ita alawas anapuluan. Baro nga agsapa. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teseryetayo ita alawas anapuluan. Basol nga ayat. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Idi pa'y high school tayo crush mo ni Sir Jovan. Saan ka di? Wan nga rod, numabalin na ko maababa iti agaram, inaramid kon. Ita, da kayo ti kaslabos iti kumpanya, ken ti sangana. Ta nagsugpunan samot ti pamilyayo ti kumpanya. Wan, nagsugpunan da mama, ken ti ina ni Jovan ti kumpanya. No kuma arman na ka. Da kayon ado ti akin ko kwanto iti kumpanya. Ngam ti dakas na, dinakmat arman. Ni Dennis Akanayon ti kadkadwana. No saan ko maalalaki ni Dennis? Ibagak ko nga iso ti girlfriend na.
Agawitan tuman iti balay, Dennis. Saan nga ta akababain ka iti dadakkel mo no kanayo na kiti balayo? At dagatangak, kat ipambar ko si katinangawit. Okay, day talaga yam. Maturog kan to iti balay. Ado matibado, kan pantalon ko ijay. Kat jak mausar amin. Isulatan natin usaram. Saan ka na mangal-alay ti pagsukatam? Okay, agyaman ak, Japan. Saan arumbang agyaman ka kanyak? Tapakaragsa ka, tiar aramidak, para kan ka. Kaya't ka man na makasarita si Kadyovan. Apay ka di papa. Anya ti pagsaritaan tayo. Apay ka na yun dito balay da at Dennis. Di tapay kwarto mamaturog. Dakas ka di papa. Agpada kami matalalaki. Agpada kayong agpaiso. Ngam at dadagiti ka nito ang makitak nga agkibin kayo. Ha? Ni papamat. Anya ko matidakas na no agkibin kami. Tidakas, kat numang kibinak iti babae. Di nakman pilosopuan si Kadyovan. Basta ibagakan ka. Adya kayata na makita tinakitak nga eksena. Ha? Anya nga eksena tidakdakamatan nyo, papa. Saan mon adamagan? Tadya kayat tinakitak. May salaang nga kamalim. Ikatak ti karbangham iti saniko. Anya ka di tinagsaritaan nyo kan ni Jovan. Nadlaw ko anapudot ti ulom. Bagbagaam ti anak mo. Tadya kaya ti eksena anak kitak idi adda ni Dennis ditoy. Oh, anya ka di tinakitam. Idi pay la high school da kat aggayam dan iti agnaga ni ti Dennis. Ti lalaki nga agayam. Saan na masapol nga agkibinda, sakbay asumrek da iti kwarto. Sinikit pay ni Jovan da ya Dennis, sada imunag iti kwarto ni Jovan. Kayat mo asawan, adda bakla kada kuwada. Day tatiatap ko. Jaklakit di kaya tigas dyan nga aramid ti lalaki. Puwe, makapadismaya. Agam, agpadadamat ang malalaki. At dati lalaki asilahis. Sana madlaw abakla. Ngamiti pada na alalaki, ti pakaragsakan na. Saan ang mabalin ti kasta? Saan ko nga ipalubos? Kamang kita iti apartment a pagdagusanta. No kasi akayat tati agkita. Umakarak ka iti boarding house ko? Rumbang laang. Imbag ti apartment. Tawan makibibiyang kadata. Mabalin kulat tati mapan iti apartment ngayan mo. Kasapulan ti pang down payment no ada makita nga apartment. Nawan down payment, tidak ipaabang. Ikan ka iti kwarta. Inkamang kita. Tapno da pagakaram. Pasaray umayak mat makidagos. No, sige nga rod. Inak man kita, tapno saan nga iti basit a boarding house ti abangak. Nakaawag ka mat, amiga Tessie. Ada ka di importante nga ibagam? Kayat ko nga agkita tayo ti restaurant nga ayuyang ta. Amiga. Nabayag basit, adita nagkit-kita, amiga. Isungarod nga awisen ka ita, amiga Shirley. At na napatag apagsaritaan ta. Sige nga rod, amiga. Aginuray ta, ija restaurant. Agrobwat akon, amiga. Isung agrobwat kamatan. Sige, amiga. Aginuray ta ijay. Bye! Nakarubuat ka man. Papanam ka di. Agsinara kami kan ni amiga Shirley. Ibagak, tatulagan tayo ti panagkalay sa da Jovan kan ni Claire nga anak na. Sa anak laki di anak kamali, itinakitak adyar da adwa, idi imay daya at Dennis ditoy. Mangibabain. Anya nga iti maganab na iti pada na alalaki. Kukwartaan lang dahil dyan nga empleyado.
Mamirmiraut da dya a Dennis. No saan nalaeng agayam? Diyak kumainawat iti nag-apply. At akapkapoy na idin-interview da. Kinid daw lang amin ni Jovan nga awatek akas empleyado. Hi, Jovan. Napintas na giti records iti department nga ayan ko. Kumusta mo ti sa nga ti kumpanya nga ayan mo? Okay lang, Mat. Awan parikot. Madamag ko man gayam. Ada sekretarim. Anya mo ti trabaho ni Dennis. Kunak no iso ti sekretaryo iti opisina. Saan mo kuman a kwestyonaran? Pasaray ibaon ko amang ipan iti papeles iti sabaling nga opisina. Kasta ka di? Medyo agad yung amin ti opisina tayo. Ijay sabali abasdak di ayan mi. Idinto ta sabali mo't kada kayo. Naku na ni Papa, nga adda ka no napatag-apagsaritaan da mama kan mamam. Amom ka din, no anya dayjay? Diya ka mo. Nga masigurado ka maipapan iti negosyo. Amumat nga agkasosyo dadwa. Sabagay. Wan gayam. Adda ka no nairwar a pondo iti sanga nga iman manihar mo. Ama no ipa-audit da ka. Ipa-audit da ko, nam? Ibalakad ko akita amin dagiti resibo. Tapno saan ka amadaksan. Imbagada ka di dayta? Daytamot ti ko na dagiti board of directors. Anya ti ko naman napatagapagsaritaan ta, amiga? Saan kamot siguro nga agkitakit? No ibagak nga agabalayan ta, amiga. Pagasawaan ta da Jovan nga anak ko, ken ni Claire. May sa ti anak mo. Kasta akmat. Kasla, may santumat ti kumpanya tayo, no kasta, amiga. Dayta nga rod tinapanunot ko, amiga. Saan ka di amayat ti insingasing ko? Mayat, amiga. Magustuhak timbagam. Kasaok to ni Claire. Mayat nga ta ti balasang mo, amiga. Kasi ti imbagak. Siyak tituray ijabalay mi. Natudyo ti anak ko. Anya ti kunam? Ipa-audit mo dagiti simrak a kwarta iti departamento ni Sir Jovan? Wen, adami nakasirip amay sa miyembro ti board of director. Nga masapul ti pamalubos mo. Saan ka di? Wen matket di. Kaslang rod, jak kayat amaduktalan da nga adakasta na pasamak. Anya ti kayat mo asawan? Masya na kang kwana. No maduktalan nga adak kwarta anairwar na. Gapo ka di taaging gaita kat crush mo, jay tao? Imbagamon, friend. Nga magpatinggalangan ijay. No kumadamot pa nagayat na kanyak, inaram na kuman. Ay, una yan. Manon atawan nga intalimang mo dayta apanagayat. Kumusta tinagsaritaan niyo kini amiga, Shirley? Kaya't na nga agabalayan tayo. Iso nga isagana tayon ti amin para iti maangay akalaysada. Nalakalaang dayta, tada jagayem ko apadi. Kante empleyado iti munisipyo amang ipagnay ti amin. Sige, paggunayam nga rudan ti sekretaryam, taaramidon dan ti amin. Iti kabitan na panawan, aramidak dayta. Rumbang laang nga iliklik ta ni Jovan, iti saan anasayaat nga aramid. Kasaudain dun sumangpet jay loko. Padasan na ti agkid-kid, tapasubsubak. Nasayaat na simmangpet kan loko. Agtugaw ka, tanapatag ti pagsaritaan ta. Anya ka di ti pagsaritaan tayo, Papa? Nakatakder ka kadi ang makisarita? Agtugaw ka kunak! Wan, Papa. Agur urayak, Papa. Anya ti bagayo? Nagsagana ka.
Tayo ti mabiit. Katagkalaysa kayo kini Claire nga anak ti amigami kini mamam. Anya? Iti anya agapo nga ipaasawa dak iti dayjay a babae, papa. Anya nga ro ti kayat mo? Lalaki? Ha! Abnormal ka kadi. Ngam saan ko nga... Awan ti anak kong abnormal! Papa, saan kong ay ayatan ni Claire? Masursurum to ahlo ko. Amom kadi nga adda sayang kusang. Nga adda dinis palkom akwarta. No ikalay sam ni Claire. Mabalin asaan dakan nga ipa-audit. Kayat mo ka diti maikat iti trabahom. Kan saan lang nga dayta. Amangan no makasuan kapay. Imbag ta simbang petkan, iha. Itaman pa yung inuray da kasimang pet, mama. Napatag ti pagsaritaan ta, iha. Masapul awan amin asungbat mo. Ha? Wan? Tisong bat ko? Anya ka di tisong batak, mama. Kasano wanak? No, jakmat kayat. Ada nagtulagan mi ka ni amigak a Doña Tessie. Anya day ta nagtulagan nyo, mama? Agsagana ka, ta iti mabiit. Agkalaysa kayo kan ni Jovan. Ha? Ulitan nyo man timbagayo, mama? Agkalaysa kami kan ni Jovan? Oh, apay nagkatawa ka? Sa anak amang rabrabak. Pabor kanyak timbagayo, mama. Kinagpaiso na. Orayak nga armanak. Kasta? Apay adi nakapayla arman? Apay ang nagrupangat ka. Ada ka di parikaut iti imbaga ni papam? Mabalin ko ma, nga itantan timbagada kalaysa. Apay nga itantan. Kat nakasaganan ti amin. Kinasaudak pa'y kumanga umuna. Sakbayan nga aramid da iti addang. Ay, sa bagay Ay awan maaramidam. Tasaan asikat ti aggunay para iti kalay sayo. Uray intun umay atawan ko man. Kunada mo, ano agkalay sa kayo? Maliklikan ka no ti panagimbestiga na iti ayan mo asa nga ti kumpanya. Anya nga min ti inararamid mo. Kasano nga ta maibawin tinagtungtungan da mama. Kantina ni Claire. Diyak po sumanugot. Anya ka di tinaramid da ako nam. Tapaya kayat mo amay sanod. Ala ka di maramidam no desisyon da? Naka-schedule ang tikalay sa amin kan ni Claire. Adda na pan ijay munisipyo kan simbaan nga ayan tigayem ni Papa Apadi. Anya? Ikalay sam ni Ma'am Claire? Umanugot ka? No sa anak nga umanugot, ipa-audit dak. Maamuandan tinruar ko akwarta. Dagitin sagsagot ko, kan inintid ko kan akwarta. No ngay maikatak iti trabaho. Ikalay sam na ta, ang agtalinaad ti relasyon ta. Sige. Uray saan kong ay ayatan ni Claire. Aramidag, para iti trabaho. Kantakdo di da maduktalan tinaramit ko. Dahil tatirumbang. Total, papel lang ti mangipakita nga agasawa kayo. Yung awan ayat itinagbatan nyo. Wanan. Uray sumkad tiriknak. Masarak latta. Apaya kasta ti daduma ababak nang. Tapno lang agtipon ti kinabak nang da. Pagasawan da ti anak da. Kabutang da mapukaw ti sanikwa. Wano kinabak nang da. Saan daan naruam nga agbyag amarigrigat. Iban, makitam ka rin ti masabat ta. Ay, ni Claire. Apay mat masabat ta dahi ta tao. Iso ti fiancé. Iso to tagbalin nga asawam. Umasidagan. Sige, panawan kayo pa. Tapos saan da makadlaw. Didakan. Hi, Jovan. Imbagata ka din kan ka tinagsaritaan da mama kan ni Doña Tessie?
Kayat mo kadi tinagtulagan da? Saan ka kadi nga agkitakit? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak, papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta seryetayo itaalawas ang napauluan. Basol, nga aya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para radyo ni Steph Merrill. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nalimad nga agayat ni Claire kan ni Jovan. Nabayagan nga agayat kan ni Jovan ngan inlimad na. Iti may sang aldaw, nagkuyog da Jovan kan tinabayagan agayem na ani Dennis kat adda nadlaw ti Don. Saan nga rod ang nagustuhan ti Don tinakita na? Isu at tinulag da ti panagkalay sa da Jovan kan Claire. Nga anak ti kasosyo da iti negosyo. Papagayam, denggan tituloy ta serya tayo itaalawas ang napauluan. Basol, nga ayat. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Hi, Jovan. Imbagada ka din kan ka tinagsaritaan da mama kan Doña Tessie? Kaya't mo kadi mo tinagtulagan da? Saan ka kadi nga agkitakit? Isumot ngamin ti kayat dagiti dadakkel ta. Saan ko ang mabalin asalungasingan ti pagayatan da? Awan kadi karbangan ta nga agpili iti kayat ta? Ha? Apaya day ta ti damagam? Kasla saan nabulos tinakam mo iti pagayatan dagiti dadakkel ta? Kasano? Adda nga rudmot ay ayatek. Ha? Aday ayatam ko nam? Inaram mo ka din? Saan lang nga inaram? No dikat, dakamin. Oh, apa yan? Bigbigat akas taday tarupam. Kas kala agpanas. Ada ka nun ay ayatan ni Jovan. Ha? Kasano nga amom? Imbaga na kadikan ka? Dinamag ko, kat day tatimbaga na kanyak. Ngamin, nagtulagan dagiti dadakkel mi apagkalaysaan da kami adwa. Ha? Asino ka no ti ay ayatan na? Awan mo tinadamdamag tayo a girlfriend na? Ang mga nukon ko na nalaang. Ha? Kun na lang ata? Ay na, sapay ko mga rod. Tapod no day ta nga imbagam, Jenny. Nakitam ka din o simbangpat ni Jovan iderabi. Ay, kaslasaan mo, senyora. Awan sa mo ti kotsina iti garahe. Oh, napananatan jay loko. Hapadpadasin naksamot akalabanan day jay a Jovan. Amang ano adalaang na panana, senyora. Saan na matasigod nga aramidan ti saan asumangpet iti rabi Sumangpet tumatlaang senyora. Adala siguro kayat na nga iliwliwag aparikot na. Ah, adda ka di imbaga na ken ka. Di lang mo't may papan iti pan nakiasawa na, senyora. Saan nga ta asubsubukan nakalaang ni Sir Jovan, friend? Subsubukan? Anya di kayat mo asawan, friend? Apay ko maasubukan nakakunam. No adda pa nagayat mo kan kuana, kan no kayat mo ti makiasawa kan kuana. Amumot nga idi pay laeng nga addan pa nagayat ko kan kuana. Saan ko laeng nga impadlaw ta babae ak? Kat itanta natulagan ti kasaryo? Ipakitam nga rod ti panagayat mo kan kuana. Inikanak iti idea. Sige, itamot laeng. Irugi ko nga ipakita kan kuana ti pamatag ko. Day tatirombang.
Addan panggapwam amang iparik na iti panagayat mo. Saan ka amabain nga umasidagkan kwa na? Friend, mapanta ka di ijay kantin inton break time? Wan, ngam inton lunch, mapanak iti opisina da Jovan. Inakman itulodan iti lunch, tagsaw kami amangan. Mayat day ta anapanunot mo. Inot amaya si dagterik nanakan ka, no kanayon akasta ti aramidam. Gapukan ayat, iturad ko nga aramidan ti rumbang. Kastan sa ti kunada ama in love. Basol ka di ti agayat, taiso ti makagapo, no apay nga aramidan ti saan ama iparbang. Adda day ta kadagiti agayat, friend. Ti importante, di ka agaramid iti maikaniwas. Kan, awan ko mati mabaddekam ako nada. Hinta ka di mangamdaw iti restaurant? Mabitlaang. Pirmaak pa'y dagito'y papeles nga niyagda. Masapol da ka no inton malam. Ne, asino mati umay dito opisina iti kasto yung oras? Inakita ano sino? Naimbag na oras mo? Ayan ni Jovan. Aday tiramisan na, ma'am. Umunag kayo. Agyamanak. Hi, Jovan! Isardang mo pa'y dayta tamangantan. Adain nalak ang lunch ta. Ha? Adain niyag mo apang lunch? Wan, apa yung kasta tilangam? Mas daaw ka. Dakas ka din no mangyagak iti makanditoy? Asawa nakton. Iso nga itapay laang. Aramida kon ti pagrabba nga. Hello, amiga. Nakaawag ka man. Umay ditan ni Jovan. Sukunan na ni Claire tamapandakano iti gayam ni Pedro Apadi. Kasta ka di, amiga. Sige, ibagak ka ni Claire nga agsagana, amiga. Talaga nga umadanin ti panagabalayan ta, amiga. Uray agabalayan tanto. Kay kayat ko pa'y laeng ti amiga nga awag ta iti tunggal maysa ngam ti abalayan. Sabagay, kasla bumakad ta. No abalayan ti awag ta iti tunggal maysa. Dahita nga ron, amiga. Iso nga amiga latan. Mas sosyal. Imbag man ta nakaumay ka dito balay mi, Jovan. Mas dawak man kan ka. Taapay nga imanugot ka iti pagayatanda. Apay, awan ka di ti sumgar adut-dut mo kanyak, Jovan. Ikarik na ayatan kan pagserbyan ka, akas asawa. Ngam na ibagakon kan ka, nga addan ay ayatak. Saan ka di? Asino ka di ti girlfriend mo? Awan girlfriend ko. Ngam adda ti... Apay, adi mo ituloy, Jovan. Anya ka di ti sikretom. Ala, lumugan ka pa iti kotse. Ijay ta nga ituloy, ti panagsarita ta. Kaya't mo asawan, saan da nga amo ti sikretom nga ibagbagam? Saan nga rod? Awan girlfriend ko ako nak. Ngam adda boyfriend ko. Ulitan man timbagam? Ada boyfriend mo ko nam? May saka ka di bakla? Ang lalaki mo titaktakder mo. Jakman amo. Lalaki ti pakarik na ag itiragsak. Saan kat ati babae? Ngam basol dayta. Maiparit iti paglintagan ni Apo Diyos ti makirelasyon iti padam a lalaki. Wano agpada a babae. Dakas ka di ti agayat? Depende no anya a klase ti panagayat. Damagak man. No, lalaki ti kayan ayat mo. Asino? Basol ka di.
No agayatak ka ni Dennis. Iso, ti pagaragsakak. Oh, napankayod ka ni Sir Jovan ijay simbaan. Angam, apay analiday kaunay, friend. Kasano? Matagi ko kagpaiso ni Jovan. Ngam saan ko ang mabukudan ti puso na. Ah? Anya ti kayat mo asawan? Apay asaan mo ang matagi ko ti puso na? Awan ngamin ti pangibagak. Iso nga, sige, ibagakan ka. Ngam, pangaasim, tasaan mo ko mga ibagbagay ti uray asino. Sige, friend, ibagam. Dumdum nga gak. Ni Jovan, adagayang boyfriend na. Ada boyfriend na? Kunam? Bakla ni Sir Jovan? Oh my God! Iti dayjay atak-takder na kan kinataar na? Oh, matuloy lata ti kalaysa. Tanalpasan ang naisagana ti amin. Kablaawan kayo. Sapay lakuma tamataginayon tiragsakyo. Agyaman kami, Mama. Kablaawan kayo matadwa. Sapay lakuma, dananaman niyo ti samit ni Ayat, anak ko. Agyaman kami, Mama. Jovan, apay ka di ka matagtagari. Umuna nga daw ta ita. Kasta ka. Masapul ka di pa'y adwatang agsumbat. Uno ang yaman kadakwada. Inyag kung dito'y kwarto ti breakfast ha. O may kanta ag kapetan, honey. Ha? Agyaman na, Claire. Ay ayatan ka, Jovan. Iso nga aramidak ti amin. Tapno maayat nakmat. Sapay ko ma. Tamagunod mo day taatartari gagayam. Saan mo kuma nga isaraday ta pusom itinadalos nga ayat? Anya ti kayat mo asawan? Nadalos ka na pudno ti panagayat ko kan ka. Masiguradok ang maipaay ko kan ka ti pudno a pamilya. Anya ti kayat mo asawan? Anya a pudno a pamilya ako nam. No maipaayan kay ti anak, saan ka di ama ko na a kompleto a pamilya? Ngam, no ti basol nga ayat ti pilyam, maaddaan kayo nga ta, iti pudno a pamilya? Friend, kumusta nga iti honeymoon? Uray madlaw ko saan unay ang naragsak ni Jovan. Naragsakak, nga uray amok asabali ti adda iti panunot na. Na-in-love ka talaga iti tao asilahis. Sapay kuma, tawan rumswa aparikot yu. Day tangarod kat. Jay ko nakon. Saan ko ang mabukudan ti puso na? Amok ang nagkadwa ti puso na. Nung nga ta maadaan kayon iti anak. Saan nga ta ngagbaliw ti riknana? Taaddan makuna a pamilya na? Ti masakbayan laangan ti makaibaga, friend. Ay, no siyak nga tatikasta. Diyak amo no anya ti mariknak kan maibagak. Basta aramidak ti kabailak, tapno maibawing kanyak nga asawa na ti panagayat na. Saan kat nga iti dayjay a Dennis? Hello, Claire. Apay nga mawag ka? Malaman, ngamawan ka pa'y. Ayan mo ka di. Saan ka di nga imbagak nga adda meeting mi? Out of town. Saan ka kadipay nga agawid, honey? Nagka-problema tilugan ko. Adda dito'y shop. No di da matarimaan aging gainton madamdama. Bigatak ton nga agawid. Maturugak langan iti hotel. Kasta ka di. Sapay ti paboritong amakan ti impalutok. Naira na nga rod ang nagka-problema tilugan ko. Bye!
Apay aya nga imawag ka arab-rabi friend. Sorry, no nadisturbok ti turog mo gaya. Awan lang kami ti makasaritak. Awan dito'y ni Jovan. Apay nga awan, napanan na ka di. Jack mama ti anadadaelan tilugan na. Kumaa, no, bulok tilugan na kat saan mat. Nadadaelan itilugan? Napanan na. Taapay anadadael ka no tilugan na. Ada ka no meeting na. Out of town ka no. Ay, sige mabit lang. Damagak man iti sekretaryana. Ay, friend, imbag ta si Mangpet kan. Ada ka din na doktalam? Maipapan iti ayan ni Jovan idirapi. Ay, saan ko kuman nga ibaga? Taamok ang masakitan ka. Angam, diyak kaya ti agilimad. Ibagam laang, friend. Sa anak mo't nga agaramid iti anyaman amay kaniwas. Nangag tinagdamagak, ani ka no Dennis ti inawagan na, sakbay api manaw. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak, papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti seryetayo ita alawas ang napauluan. Basol, nga aya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.